Nshuti bakunzi musanzwe mudukurikirana muciye ku mbuga zitandukanye, inya televiziyo yanyu, ya televiziyo yacu ya Burundi Heroes TV. Muri kano kanya twabazaniye umutumire, nkuko mubibona acari muto cyane kandi n'umusore, ariko abikora bigashimwa cyane hano mu gihugu cyacu c'u Burundi. Uyu rero ni umusore muzi ku bugene bwo gutamba. Reka turaza kumubaza byinshi bijanye n'umwuga wiwe, ukuntu asanzwe awukora canke se uko abigenza kugira ngo ashobore kuba yoturyohera. Ku mazina yiwe sindayababwira kubera ko turi kumwe, aza kubibibwiriye. Mwitwa bande? Abaje ku mazina yanjye ni Iradukunda Dive Wandre, ni amazina nahawe n'abavyeyi. Uyu ni umusitari akomeye cyane, mumuzi ku izina rya Wangre, niho benshi musanzwe mumuzi. Mbo muri carrière yawe wisunga nde, cyangwa se ni igiki urabira ko mbo nk'ifoto, nk'igicapo, kugira ngo ushobore kuba wabikora nka kurya bikaturyohera? Je muri carrière yanjye mfise umusitari nanje mfana nyene, gusa we si umurundi. Yitwa Chris Pedale, ngira ngo ni umunayija nimba ntihenze. Niwe nisunga muri carrière yanjye, muga nanje mbashe kuzamuka bukebuke. Reka turaza kuganira byinshi ku bijyanye n'ubuzima bwiwe cyangwa se ku bijyanye na carrière yiwe. Mbega watanguye ryari kwiga cyangwa se kwimenyereza ibintu bijyanye no gutamba? Je mu majambo make natanga kwiga gutamba nk'iciga sixième. Gusa ngiye septième ko naciye na muri internat batemera ibintu by'amatelefone, naciye nsa nk'ubihagarika. Gusa ubu aha ngeze naciye ndabitangura ubu ngeze mu wa mbere, ngiye kuri rindi shure. Ni kuvuga ubu tuvugana wiga mu mwaka wa kangahe? Inyuma y'ishure, uretse gutamba, kandi kazi usanzwe ukora n'akahe? Je ubu niga mu wa kabiri, gusa inyuma y'ishure je nta kandi kazi mfise nkora. Ca nja muhira nyene nkaba ndiga nyene gutamba nyene, nta bindi, n'ivyo nyene niko kazi kanje. Ego, ku basanzwe bamukurikirana muramuzi mu ma club atandukanye, kandi nawe nyene asanzwe afise club yigishamo ibintu bijanye no gutamba. Mbega club yawe yitwa gute? Ubigenza gute kugira ngo, wabigenjeje gute kugira ngo ubakoranye, ubigishe? Byaciye muri yahe nzira? Mfise club nyene yitwa Step Up, gusa nyene iyo club muga ndayikoranye ntivyansavye ibintu byinshi, kuko bari basa nabo nyene nk'abanyemera. Naciye ndabasigura ingene vyifashe n'ingene nogirane, nabo baca baranyumvira cane, tuca imba ndashinze club uko nyene, baraza n'ubu kandi baricaza ncakira abandi. Nk'umuntu yoba yifuza kwinjira muri club yawe yo gutamba, umubwiye iki, canke se yokora iki kugira ngo yinjire muri club yawe? Kwinjira muri club ntibisaba ibintu birebire, nta mafaranga agenda kwaka, ni gratuit. Gusa nimba ushaka kuza nawe, karibu cyane. Ya, murakoze cyane. Mbo uyu niwo musitari nyine ariko ndababwira, musanzwe muzi ku bintu byinshi. Navuze ko izina ryiwe ari Dive Wangre, ariko musanzwe muzi ku izina rya Wangre cyane cyane, benshi bamuzi ku izina rya Wangre. Nawe nyine ashobora kuba yobibwira nk'uba ashaka kumurondera, cyangwa se kuba yifuza kumukurikirana mu bijyanye na profession yiwe cyangwa se umwuga wiwe, yo gukurikirana aciye kugwaho urubuga. Ni nizahe mbuga usanzwe ukoresha mu bijyanye n'uwo mwuga wawe? Kujanye n'umugabo wanje, je nkoresha TikTok, nakoresha na Instagram. Kuri TikTok izina ni It's Wanglin uko nyene, no kuri Instagram ni iryo nyene. Niryo nyene. Murakoze cyane. Bo bakunzi banywanyi namwe bariko muradukurikirana kuri runo rubuga rwacu rwa Burundi Heroes, twifadikanyije n'uyu mutumire wacu kandi muhire, asanzwe ari n'umugenzi wacu cyane. Reka tumubaze ni igiki wobwira umuntu akitangura akiciga gutamba canke se agitangura kwigisha gutamba, umubwira iki? Nomubwira ati courage cyane, kubera gutamba si umwuga woroshe. Bisaba uvyige cyane, ushizemo inguvu nyinshi, ugerageza cyane, ntucike intege. Mbo nimba tutakugoye, ubu nyene wodutambira atangoma ihari? Tangoma sinzi ko nobishobora. Atangoma ngo ntivyokunda, ariko kandi musanzwe mumukurikirana ku mbuga ziwe zitandukanye, asanzwe atamba kandi akabica bigacika. Ni kubera ko atangoma ihari, ariko ndibaza ntakekeranya ko abasanzwe bamuzi canke se bakunze kumubona ku mbuga zitandukanye, arakunda gutamba cyane kandi agira ku muziki. Reka abakunzi ba Burundi Heroes TV, nkuko musanzwe mubizi canke se mwavyumvise, uyu ni umutumire wacu. Mbega ni igiki ubwiye abakunzi ba Burundi Heroes TV? Ku bakunzi ba Burundi Heroes TV, tubatumiye kugira like, partage, share hamwe na follow. Murakoze cyane. Mbo abantu bantu ko muradukurikirana muciye kuri urubuga rwa Burundi Heroes TV kuri YouTube, Facebook na Twitter na Instagram, TikTok, byose.